Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Brand Bier. Klasjenere, een groot gesprek met Limburgse dialectartiesten. Vandaag de breurs Luc en Bram Volders, onder meer bekend van cultuurgenootschap De Klomp oet Meerssen. Eure pap, Leon Volders, won in 1984 al het LVK, dus koste Luc en Bram neet achterblieve. De scherp geformuleerde teksten van heur leedjes rope regelmaotig weerstand op. Kin Luc Volders det wel make as wethalder cultuur van Meerssen? Ze weite natuurlik wie ze mich gekoze höbbe, dan weite ze wae ich bin. En det weite ze al 20, 30 jaor. Dus wat det betröf, 't zou gek zeen as ich noe inins anders zou waere. Dus wat det betröf, dao maak ich mich nog de minste drök euver. Ja. De tekste waere dao neet anders door? De tekste? Ja, die vastelaovestekste, nae? Nae, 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 nae. Zeker neet, zeker neet. Is Meerssen d'r klaor veur? Ich zèk, is Meerssen d'r klaor veur? De Klomp mit 't Trötteleedje! Provocere, ja, op 't randje, hè. En soms d'reuver. Want wo 't randje is, det bepaals se zelf. En 't jaor daonao is 't randje d'r neet mieë. Dan is d'r weer ein anger randje. Haoj toch den klep d'roet. Ich stóng te zoepe. Gaon mit de bus trök, ich kóm mer kroepe. Stóng ich mich zjus efkes good te amusere. Deis dich allein, allein, allein mer lamentere. Haoj toch den klep d'roet, gaon toch weg. Oversjöt nog mer ein zin, want veer staon ein bietje dweg. Ja. Ederein kint 't moment waal det eine zaet: "Ich kóm nao hoes." Ja, ich kóm. Alle kier. D'r mótte miljarde leve, wuuert altied gezag. D'r mótte miljarde leve, leve daag en nach. D'r mótte mit leve, d'r mótte mit gaon. De vastelaovend blief altied bestaon. Det kriegs se gewoon van thoes mit, hè. Van mam en van pap. En mam waor altied zo greutsj op pap. En veer woorte ech mitgetrokke. Ja. Ouch mit den optoch, hè, de bolderkarre van kinds aaf aan. Ja, en dan begós det leedjesconcours. Ja. Mer ouch in Meerssen, dao mót det d'r dich winne, hè. Pap, mit leedjes. En ja, dao gings se dus ouch mit nao toe, want det vóngs se fantastisch, hè. Ja. Gans Meerssen zingk dien leedje. Ich zèk dan, die paar doezend man die carnaval viere. Mer ja, toch waor 't dan, hè. Mer dich zings mit pap, hè? Ja, ja, ja. Ja. Dus geer twee pakde de lead en dan de res in ein soort act d'rachter. Ja. Dan had ze ouch al zo'n petje al. Die pet, die bekindste pet van mich, die höb ich de ierste kier opgehad mit, toen waor ich half poel. Ja. En toen zóng ich mit pap ouch weer de lead. En toen ouch die gouwe pet op, ja. Volk beslis, ja. 't Volk beslis! Eder jaor mit carnaval, dan wuuert toch weer beslis. Wae van alle leedjes noe de boot weer haet gemis. 't Is dan soms ein gekke hoes, ein verwarde boel. Mer toch kump alles good terech, d'r wuuert van alle poel. 't Volk beslis, 't volk beslis. Wat se dus eigelik mis in de huidige carnaval, is de carnavalsleedjes, det de humor gewoon neet mieë ech aanwezig is. Noe weit ich 't, ich kin dich oet de pareclub, veer laoge same, zie aan zie. Noe weit ich 't, ich kin dich oet de pareclub, veer hawwe gaar niks aan de brie. Dus doon mer neet of se mich neet wils kinne. Ich kin dich good, van boete en van binne. Doe höbs veur- en doe höbs tegenstanders van de Kloom of van hun. Ja, fans en gein fans. Ja. Ja, 't haet mesjien ouch mit 't veurkómme van de Klomp te make. Ja. En de, hè? Ja, gewoon ein bietje boeretig, ja. Ouch, ja. Veer zeen waal erg kritisch op ein, jao. Jao. Jao? Zeker. Jao, dit is dus niks. Die drie zinne höb ich nog neet ins euver kinne lache. En 't rijmp neet good. En de volgorde is neet anders. En waat mót ich dao veur melodie op make? Det kint toch neet? Jao, zoe weurt waal gesproke. Bram zag veurig jaor van, alles mót sjuve veur de vastelaovend. Noe, inins houw ze det gewoon neet mieë. Ich zèk, jao, dan weurt det dus ouch, hè. Alles mót sjuve veur de vastelaovend. Alles mót sjuve veur die daag. Intro mót gek, einde mót gek. Luuj mótte mit kinne doon. Det is ein verandering, vinj ich, van de lètste jaor. Det de luuj in de couplette zelfs al mit mótte kinne doon. Mit teks of mit la, la, of mit, waat ze noe 't lètste jaor op Schat mit Hondervel. Jao, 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 jao. De buurman haet 'm stök, ich zeen 'm graag. De jerk lik nog altied op de waag. Alles mót sjuve, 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 sjuve. Alles mót sjuve veur die daag. Is dat noe leuk? Dat is ouch zoe'ne titel. Dae is gewoon óntstange ómdat bie 't moment, veer ginge toen optraeje veur ein of anger personeelsvereiniging in Welte. Noe, toen veer begóste, ieërs die zuver opgelag, vaere rónd te spuite en veer hawwe extra kussens gehaold mit vaere. Toen koom de confetti nog d'rachteraan, ouch busse vol mit confetti. En die bühne die loog zo vol, zo vol höb ich nog noeats, zo vol höb ich nog noeats ein bühne zeen staon. En nao ós mós Beppie op. Jao. En die zag: "Ein sjandaal. Waat ein rotzooi." In de zooi stóng. Mót ich dao opgetraeje? Jao. Is dat noe leuk? Toen zag ze: "Is dat noe leuk? Is dat noe vastelaovend?" Is dat noe leuk? Is dat noe vastelaovend? Mót dat noe ech? Dat levert toch allein mer klachte op. Is dat noe leuk? Is dat noe vastelaovend? Jao, want oprech, um joeks en pech te kinne lache is toch top. En of dat um mich zelf is of um de glasdesseur, es 't einmaol 10:11 is, hou ich de spegel veur. Is dat noe leuk? Dus toen, volges mich, gewoon gaar neet ins waal geëindigd, mer 't waor gewoon ein leedje wat van begin tot einde klop. Mit dank aan Beppie Kraft. Bès veur ein Dubbelse gebore, mer de bès gein viefzaam. Mer, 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 es dien vrouw weer zwanger is, mer de bès zelf gesteriliseerd. Mer, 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 es ich belasting mós betale, mer de höbs 't neet verdeend. Es se dien ouge ope deis en de stwarting zjus meteen, jo, dan höbs de alle pech, mer dan kump alles good terech. Mer, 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 mer. Wat dat betröf, veur Ma, Ma, Ma vónj ich ein supernummer. Dat waor ech edere regel in 't couplet. Jao, dao kós se mit lache. Dat waor ech, veer höbbe 't aafgeloupe weekend nog ins ein kier gezónge. Jao, d'r zit gewoon, edere regel zit ein lach. Es se trots bis op dien kinjer, mer ze zitte in de bak en diene baas dich neet kint misse, mer hae geuf dich toch de zak. Kómmend seizoen al klaor? Höb geer de spreuk al? Is 't... Nae. Noe, veer höbbe ein paar spreuke, mer de echte spreuk nog neet. Ich dach aan miljaar. Miljaar. Twee A's. En ich dach, ich dink, waorum ruuk oma toch zoe'n vös? Mer dat zal 't ouch neet waere. Of es ich eine Hollender waor. Es ich eine Hollender waor, jao. Of, veer zeen toch gein Pruusje? Veer zeen toch gein Pruusje? Nae. Of, wat nog mieë? Waor höbbe veer nog eine? O jao. Alles begint mit jeuk. Kins se ouch effe naodinke. Kins se leuke dinger? Mer 't weurt mesjien ouch wat te dubbelzinnig, wèts se. Jao. Mer veer gaon gein leedje make en noe gaon veer drei daag lank op stap. Nae, jao, beer en plezeer, nae, dat wille veer vermijde. Nae, beer en plezeer haoje veer gaar neet van. De buurman haet 'm stök, ich zeen 'm graag. De jerk lik nog altied op de waag. Alles mót sjuve, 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 sjuve. Alles mót sjuve veur die daag. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Brand Bier.